Syalom, horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, haha anggi, songon i ma nang na huparibot, jala tung saluhutna ma hita tahe, ruas ni HKBP tanpa terkecuali, manang na di dia pe maringan na boi terjangkau channel nami on, gabe parhorasan hupasahat hami tu hita saluhutna angka amang inang. Rap ma jolo hita mangalehon tingkinta satongkin, laho mangarataratai Debata minggunta di ari Minggu di tanggal 8 Maret 2026, masuk ma hita angka amang inang tu sada minggu na imbaru, Minggu Okuli, na marlapatan ma i, Sai tong do mangaranap matangku dompak Jahowa, dohot topik minggunta, Padiri roha dohot hosa mangalului Jahowa. Mengarahkan hati dan jiwa untuk mencari Tuhan. I ma topik ni minggunta. Tabuka ma Buku Endenta nomor 18 ayat 1 sahat tu 3. Na paduahon angka amang inang, sian nomor 308, 308 ayat 5 ditamba 8. Na mangihut 434, ayat 1 dohot 2 angka amang inang. 434. Manang taparrohahon disi ate angka amang inang. Oke. Kurang lobi ma. 223. 223, ayat 1 dohot 2. Na mangihut angka amang inang sian Buku Endenta nomor 405, di birama 64 do angka amang inang. Taparrohahon ma. Adong sada mual tung sai mulini, sombu do disi uasmi. Ai manang pe hancur buti sangiti, na malum luhut na disi. Olo i ma jojona i, luhut na uli. Ai manang tu dia ma parbual i, denggan do pangkorhon i. Sumurung do tu parsijaloon i, na loman na usia i. Olo i ma jojona i, lului mual na uli. Na paonomhon angka amang inang 789. 789. Asa taparrohahon ibana di Buku Endenta nomor 405 i, di pemenggalan-pemenggalan i angka amang inang, taparrohahon. 789. Sada, dohot dua. Pudi Sahali 772. Ayat 1 dohot 2 tabaen. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna angka amang inang. Songon i ma na sahat ni parguruanta di bagasan partingkian on. Molo tung adong di angka na humurang angka amang inang, na hurang otik-otik hami, minta maaf hami, boi ma muse tapature-ture tu angka na mangihut, angka na ro. Selamat berlatih buat kita semua jemaat HKBP. Semoga terberkati melalui channel kami ini, angka amang inang. Terima kasih buat yang sudah mendukung, ya. Selamat berlatih. Tetap semangat dalam melayani Tuhan. Sampai jumpa di minggu depan di acara yang sama. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, horas.